Puis j'y fus. Peu à peu les bois perdirent leurs contours géométriques, leurs lisières n'étaient plus coupées en lignes droites par des champs, des clôtures. Maintenant elles ondulaient, leurs pointes ressemblaient à des flammes. Bientôt il n'y eut plus entre eux de plaques verdâtres spongieuses aux rives incertaines où se tordaient des ruisseaux noirs. Les collines commencèrent à se peler, on pouvait voir la peau mauve de la terre, puis ce fut là, j'y marchais, j'avançais dans la vieillesse du monde, les milliers, les dizaines, les centaines de milliers d'arbres abattus par les tempêtes déracinés, gisant parmi les fûts verticaux, les nouvelles poussées de sève, certains inclinés, se cramponnant encore à quelques plus jeunes, et plus de rocs, plus d'herbes, plus de fleurs, plus de routes, la piste sablonneuse fauve seulement entre les molles ondulations des dunes couvertes de mousse de lichen gris. Et ainsi jusqu'à Svetliervi, et ainsi jusqu'à Kandalashka, et après Kandalashka, Arkhangelsk, et après Arkhangelsk, Vorkuta, et après Vorkuta, Igarka, et après Igarka, Salégrad, et les plaines, et les plateaux, les montagnes de Verkhoyansk, celles de Tchersky, et ainsi jusqu'à l'Anadyr, le Baïkal, la mer des Tchoukch, loin, très loin, plus loin qu'un homme ne pourrait aller en marchant toute une vie, la forêt toujours seulement coupée de marais, d'étangs, aux eaux de turquoise, aux eaux d'améthyste, aux eaux de saphir, de longs fleuves immobiles, d'estuaires géants, de rivières roulant des paillettes d'or, de rapides furieux. Jamais encore, j'avançais dans l'enfance du monde, séparé du fait de la forêt par une bande de lumière rougeâtre, s'élevait une montagne de nuages bordée à son sommet d'un liseré d'argent éblouissant. Cimetière où depuis toujours aucun bûcheron, squelettes emmêlés couchés parmi les vivants avec leurs fantastiques racines comme de couronnes de poignards, leurs membres tordus convulsifs gris-argent. Je marchais sur le silence de lichen, le silence de sable. On dit qu'il existe ainsi des cimetières de baleines étendus d'ossements. Ceux abattus par les dernières tempêtes encore intactes, dures, d'autres s'effritaient. Lorsque je mettais le pied dessus, s'écrasaient, d'autres encore n'étaient plus que de vagues renflements du sol déjà recouverts des mêmes lichens, leurs troncs aux trois quarts absorbés, déjà retournant à l'humus, la terre dont ils avaient jailli, géants, chenus, terrassés. Ils s'étaient peu à peu amollis, affaissés, épousant les reliefs des dunes, s'enfonçant, engloutis, déglutis. Siècles! Jamais encore je n'avais pénétré dans la vieillesse des cimetières du monde, naissant, croissant, impétueux, traversant l'acier des hivers, les étés sans nuit, les automnes, puis de nouveau les hivers d'hermine, d'autres étés, d'autres automnes, puis se couchant, se fendillant, se décomposant, nourriture pour les racines de ceux qui à leur place, matrice d'arbres. Sous la montagne de nuages, la frange sanglante se teintait de bistre, leur fête ourlée de lumière s'élevait peu à peu, mur maintenant d'un bleu noir, berceau de forêt. Claude Simon. Nord.